Tun nilhah teng le hin offering ibol kit diu ahin, ajeh chu Committee number 5, ikiloikhom nau, Kuki Baptist Convention Committee number 5, officer kona lekhathot dungjuia chun, tarik 5 masang geiya hi offering nahin bolpeh diu, hiche offering chu KBC office kithopina hiding ahi. KBC Center Church, Kangpokpi ahin, ave ka zoom kiti. Kuki Baptist Convention Center Church, Kangpokpi ahin, tua hi houin hung kikhen ding ahitan. Tuni chun houin a konin kilah lutna kanei uvin. Thupi lheh jengin lampi asao jeh hin mi hi gari a houin kai jong atamin, asung langa khu gari tamtah umin ahivang a kikap thei tapon. Chulai hi gari neo ho kingahna mun dan ahin. Gari jong tamtah umin langa jong hin. Nop lheh jengin, kei jong lockdown kati, sorry. Gal jou a dinga houin kakaina apat ni pen ahin, tuni hin KBC houin a kakila lut tauvin keiho jong. Tua pat a hi Sunday seh le houin jong kakai kit diu ahitan ahi. Houin akikhen tan, mi atam atam ahi, chulanga khun nampi Romeo jong hung tan ahi. Houin kai anop in, kikhop anop in, Pathen thu le la agil in. Tuni Pathen thuseipa chu TBA Pastor pu ahin. Ro khom yo. Nahung doh apat kakap pan nei ta chu. Romeo, nahung doh apat kakap pan nei ti. Alou thei lou. Mi atam na vang kikhop jong nop jep tete na. Ai, pila na number nei a kha in an call in tin na. In call lou. Le bol thei le bol kit. Na. Adan hi line nia kitol dan hi, line khat bou hon kati le. Chulanga jong line khat, mun chom a jong line khat. Mi chu kaha mu kei tan ahi kahet ho. No, kikhop khat ahi tia sa. Na, i khat member na kila am. La hon tong o. Ipi aha ban hilou a. Chu ipi um kham kham la lut le bana. Kan kute hung sodoh hah dan chu ipi ti tam ti ja nom. Henge, henge. Tuni kikhom ho hi, nahet nom mi jong tamtah jao ding ahin. Video na vet ding le. Salam, salam, salam. Lei langa kibol ta ten na. Nei het na. Oi, anu mo no. Kichi noi hu hong. Oh. Okay, okay, I see. He, pa, o, thai ti ka het na na. Number, khat va number ka khere na ti le. Ka khere la na. Ka kisave ta ti ti chu. Hoi. I um khom diu ta, i um khom ta. Aho ki ve nga jong KBC ki tho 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 la. Hin tahdoh toh status a in jo lang le, khat um ting le. Chibai, chibai he o. Amen, amen. Pastor, ama hi amin ka hei tan, ipi pastor hi tan. Hoi, hoi, henu. Chibai, chibai, chibai. Houbung khat hi tave tun vang na. Phai kan dalhau le tai Kangpokpi a kikhop khom diu tai. Ka ong jong ka ong man kha hi. Ipi ngel ngel ka bol hitam ka va va jing khat vang chu Phaileng langa ka che kit nu na. Hita hi ti kiva va jing. Chibai, chibai boi. Jingkah pha, jingkah pha. Okay. Nang gari ham? Kholou pi chu. Khat thei ta chu. Kan kuti jong hi bo hoi langa su hi a. I kitha pat diu ta chu. Kamlun. Ka palen Kamlun le, ka palen. Koi chu ong? Kamlun Chongloi. Kamin Chongloi, amin ka ja kha ta. Ma tai koi koi no mu tam? Chila, nanao. Anu nanao nunga tai la. Nang ni bou nom han ta. Tu chu no iti lang le hung doh ding. A umna. Um ta. A sang khat le se te. A umpi ding khat. A ngatpi ding khat, a umpi ding khat. Bol nom hi le ta mi aman lo sanga, ta te yo se lo sanga. Mani khat le kong phalai le ni ko. Ka he he ko thang bo ka ma ko lam hoi a chi ham. Chi hi.